रात को ना बहुत रोते हैं, हाउल करते हैं, वो क्यों करते हैं ये सब? इज दिस अ साइन कि कुछ उन्होंने प्रेडिक्ट कर लिया और वो बता रहे हैं? नहीं, समटाइम्स इट्स पैक बिहेवियर कि एक ने शुरू कर लिया, यू नो, एक सम वन डॉगी स्टार्टेड, देन ऑल ऑफ देम विल स्टार्ट टॉकिंग टू ईच अदर. मस्ती. It's not really predictions or anything, but it's pack behavior that they're all just, you और know, घर में बैठे See, their barking, howling, all of that is also a way of communication for them. उनकी communication कुछ भी हो सकता है. Like we don't know enough, but have you seen 101 Dalmatians का cartoon? नहीं. अच्छा कभी देखना. But उसमें you know, of course it's a cartoon and it's a little movie, but उसमें वो एक शुरू करता है information pass करने के लिए, and then the whole city is, you know, all the dogs are barking, but really they are just barking and howling are just signs of communication for them, more verbal communication.